أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. Baadiŋ UDP LRR Kaŋ Kiliŋ, ŋa ali bee kontoŋ ali toolu niŋ ali kontoŋolu la. Moo wo moo niŋ i be UDP LRR, ŋa i kontoŋ. Bari hani mennu maŋ ke UDP nkoolu ti, LRR diŋolu, ŋa ali bee kontoŋ, ŋa Gambia diŋo bee kontoŋ. N be duwaa la moo bee, ɲiŋ sunkari sali diimaa meŋ tambita, Alamaa Ala ye n na sunkaroolu muta n ye. N be duwaa la jaaribii ɲiŋ luŋ fanaŋ, Alamaa Ala ye n bee kendemaa bee a la, Alamaa Ala ye n na junuboolu kafari n ye. Wo koolaa, baadiŋ UDP nkoolu aniŋ mennu maŋ tara UDP, n be ali bee kontoŋ na, n be duwaa la fanaŋ, n na UDP nkoolu ye soloo sande n na luŋo meŋ juura, on the 14 April 2024 juuraroo. Mennu ye a ɲaatonkayaa bankoo kaŋ jaŋ, UDP nkoolu, n be ali tentu la, n be ali jayi la. N be duwaa la Solo Sandeng ye, Alamaa Ala ye neema niŋ kafari ke a ye, a niŋ a dooɲoolu, mennu ye a loŋ ko i fintita April karoo tili 14, puru ka ɲininkaaroo ke bankoo la karte fayi ɲaa, puru a ɲaŋ na faliŋ na ɲaameŋ. Wo kono i naata mantooroo soto jee fo a sunta moo doolu la saayaa la. N be duwaa la wo moolu mennu banta wo kono, Alamaa Ala ye yamfa i ye, Alamaa Ala ye i dundi a la arijanoo kono. Wo koolaa n be duwaa la i ye ntolu meŋ fanaŋ tu kooma jaŋ, Ala maŋ ntolu so la siyo la. Alamaa Ala ye a tinna itolu ye keloo meŋ kumaasi fo i niyo tuta jee, Alamaa ntolu ŋa keloo ɲiŋ, Ala ye n maakoyi ŋa a timmandi noo, komeŋ itolu fanaŋ na hamoo be nuŋ daameŋ to. Wo koolaa n naata meŋ na bii, wo lem puru ka kacaa n na UDP nkoolu ye, aniŋ mennu maŋ tara UDP, aniŋ n si kacaa ke Gambiyanoolu fanaŋ ye. Bari n lafita bankoo moolu bee hakiloo bulandi la, surtout maa mennu be UDP. Ko n bee ye a loŋ ɲaameŋ UDP ye national calendar le soto, 2024. Wo calendar ɲiŋ n lafita naa la bii ŋa kacaa wo le kuwo la. Calendar ɲiŋ be feeroolu bee landi la noo ɲaadii le fo n si bula a la activitiesolu nooma. N ɲaŋ na activitiesolu mennu bee ke la ɲiŋ calendar 2024 kono fo Ala si n deemaa noo ŋa kuwolu ɲiŋ bee ke noo. N bee ye a kalamuta le n be April karoo le kono, calendar datita kabiriŋ January le. N be ɲiŋ April karoo meŋ kono teŋ, UDP ye activity jamaa le soto, n ɲaŋ na meŋ ke la ɲiŋ April karoo kono. Bari April karoo fele saayiŋ a jamfata le fo bii n be tili 16, fo tili 17. Woto wo kaŋ, n bee si n na katakuwolu bee ke, n hakiloo ye tara a kaŋ ko, ɲiŋ April karoo kono, UDP ye activity soto le, i ka a fo meŋ ye evening show, or evening attire show. Wo lem ɲiŋ ti ko, moo wo moo niŋ i be UDP, ali la constituency, ali ɲaŋ na ka wulaaramaŋ kacaa soto saatee kiliŋ to. Wo lem region wo region, constituency meŋ bee be jee, constituency wo constituency, ali la committee ɲaŋ na ka kacaa le, janniŋ karoo be faa la, kari wo kari, ali ɲaŋ na ka wulaaramaŋ kacaa ke saatee kiliŋ to le. Wo wulaaramaŋ kacaa nafaa mu meŋ ti, wo lem ɲiŋ ti ko, ntolu UDP nkoolu aniŋ mennu maŋ tara UDP, ntolu lelu mu baadiŋ kiliŋolu ti. Ŋa futa ɲoo ma, ŋa n na ataayaalu saŋ kontoŋ koolaa, ŋa saatee kiliŋ juubee, ŋa n na baraadaalu katandi, ŋa n na juice ɲoolu dedaa, ŋa sii ŋa kacaa baadiŋyaa la, ŋa sii ŋa kacaa politikoo la, ŋa sii ŋa kacaa n na bankoo la taarambuloo a ka taa ɲaameŋ, fo a be bankoo nafaa la le baŋ, fo wo mu bankoo la ficoo le ti. Wo kacaa nafaa mu meŋ ti, n si moolu kacandi noo wo kacaa dulaa to mennu ye a loŋ ko i maŋ tara UDP, fo i si naa UDP. N na wo kacaa, n na wo wulaaramaŋ kacaa, n na wo wulaaramaŋ ataayaa, a si moolu ɲaabo noo le mennu ye a loŋ ko i maŋ tara UDP, fo si a tinna noo i ye naa i ye lafaa UDP kaŋ. N baadiŋ UDP LRR Kaŋ Kiliŋ, ɲiŋ lelu mu kuwo ti ɲiŋ karoo, April karoo, constituency bee, committee bee, surtout maa mennu be LRR, n be ali kumandi la, constituency committeelu, n be ali kumandi la LRR jaŋ, committee wo committee, ali saatee kiliŋ muta, ali ɲaŋ na taa la wulaaramaŋ kacaa ke la daameŋ to, ɲiŋ April karoo janniŋ a be faa la. Wo wulaaramaŋ kacaa be ke la meŋ ti, wo le mu ali la committee le be kambeŋ na, ali ye saatee kiliŋ muta. Wo saatewo, kontoŋ koolaa, n na committee bee be beŋ na wo le to, constituency bee be beŋ na wo le to. Ali ye moolu invite naŋ jee mennu ye a loŋ i maŋ tara UDP, ali ye naa, ali niŋ i ye kacaa, ali niŋ i ye ataayaa ke, ŋa n na baadiŋyaalu kacaa, ŋa n na bankoo la kuwolu kacaa, ŋa n na politikoolu kacaa horomoo kono aniŋ buuɲaa kono. Ŋa n na patiyolu lafaa. Ɲiŋ kamma 2026, a be ke la m bulu siloo le ti meŋ ye a loŋ ko a be sooneyaa la le puru ŋa UDP dundi State House kono, inshallah. Baadiŋ UDP LRR, ɲiŋ lelu mu kuwolu ti bii n ko n si naa n niŋ ali ye wolu lelu kacaa. M be kacaa daamuta kaŋ ne, inshallah, komeŋ ali ye a kalamuta ɲaameŋ. Koomanto domandiŋ ŋa niikuyaa kuu baalu soto, wo naata ke m bulu lanjuuroo ti fo a ye a tinna m maŋ tenteŋ noo ka politika kacaalu meŋ ke. Bari niŋ Ala sonta m be resume la le. So bari n naata meŋ na bii to, wo le ka a yitandi ali la ko, UDP la national calendar, m be April karoo le kono. Activity meŋ be ntolu bulu ɲiŋ April karoo kono, saayiŋ saayiŋ teŋ, meŋ kummaayaata bee ti, wo lemu ɲiŋ ti ko n na wulaaramaŋ kacaa meŋ constituency wo constituency ɲaŋ na ka wulaaramaŋ kacaa ke saatee kiliŋ ne to ali la constituency kaŋ. M be constituency committee bee kumandi la, ali ye saatee kiliŋ juubee ali la constituency kaŋ, ali ye kambeŋ, constituency la moolu bee ye maabee wo saatewo to, kontoŋ koolaa, ali taa wulaaramaŋ kacaa la jee. M maŋ moo batandi ka a fo ali ŋa kodi kafu ɲoo ma, hani. Wulaaramaŋ kacaa maŋ koleyaa, wulaaroo ali bee si beŋ noo saatee kiliŋ to le, ali ye ali la ataa aniŋ sukuroolu saŋ, ali ye ali la juice ɲolu dedaa, ŋa kacaa politikoo la jee. N na wulaaramaŋ kacaa niŋ ŋa damento muta, ali ŋa moolu invite naŋ jee mennu ye a loŋ i maŋ tara UDP, n niŋ i ye kacaa. N niŋ i ye kacaa bankoo bi taa kaŋ ɲaameŋ a maŋ tara taa kuu kaŋ. N niŋ i si kacaa, m be bankoo bondi la noo ɲiŋ alihaaloo kono ɲaameŋ ɲaama. Ŋa bankoo diŋolu bee tentu, ŋa ali bee jayi. A fele m be national calendar ɲiŋ, m be a la page number 2, page 2, wo lem page number 2, m be a nataali la naŋ, ŋa a send naŋ ɲiŋ platformoo to. Mennu ye a loŋ ko Ala ye i harijee i ka safeeroo suutee, wolu fanaŋ si wo juubee noo. Bari ɲiŋ kumakaŋo fanaŋ, mennu maŋ safeeroo suutee, niŋ wolu fanaŋ ye ɲiŋ kumakaŋo lamoyi, a ye i wasa le. Wo lem ɲiŋ ti ko, ɲiŋ April karoo meŋ be a kono teŋ, janniŋ a be faa la, janniŋ a be tili 13 soto la, ali ŋa saatee kiliŋ juubee n na constituency kaŋ, n na constituency bee kambeŋ ŋa taa wo saatewo to n na wulaaramaŋ kacaa la. Ŋa ali bee tentu, ŋa ali jayi, Ala baraka baake.